Nap mai haba ya All India Radio Station Kohima, Monyu len gok hat 4 nap hipak shi kubu minit 5 tai shi, chene shinap papum kapchan sha ang chongpang nyaba. Sha chang thü, M Tanlen Home tanan. Shung a shung ni sha mak thü. BJP amai pini bani chongnyam ni ka Prime Minister Narendra Modi BJP e nang lak thü ka sha shum tiki. Parliament ami Constitution Schedule Tribes Order Amendment Bill 2022 pass gai tiki. Hade Kohima Press Club ami Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board amai media partnership shing mong te tiki. Lek pu sha chang thü. Mini BJP amai pini bani pabu chongnyam ni ka Prime Minister Narendra Modi BJP nang lak thü ka sha chang shum tiki. Pabai e balai sokhali mai shi tayan nang ka ka maka long i shung ni Modi ka makai sha kung ling nyai hada lamphu li mongcham ta sha phan ya ni ke. Hada sokhali mangkhang tu bu mona nagai shicho haba okpa tangan shing khe ni ke. Pabai e balai ka makai ba to shum ba homai kho 4 billion US dollar tang okpa e tiki. Prime Minister i state ali e show ung BJP sokhali okpa e tiki. Hada pong haba an phai ke Rajya Sabha lai haba khungai nang lak kho huk ngoi tiki. Haba kapchan ka Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio yo BJP amai pini bani chongnyam ni man ka salam shum tiki. Deputy Chief Minister Y Patton yo salam shum pa machami haba party e mubu thü hada chum phung i tikai tu phung pa te e tang tiki. Hada Patton i BJP khunga pung tai ba machami long i wong ko ai le tai ba ka mong mai ba e tiki. Mini Parliament ami Constitution Schedule Tribes Order Amendment Bill 2022 pass kai tiki. Hada Rajya Sabha ami yo hat cham ni mong ai ya tiki. Haba bill ka Constitution Schedule Tribes Order 1932 ba an ka Tripura lai Schedule Tribe e list ka show chat hanai u han nang ka nyang ai ni ke. Haba lai Tripura lai ST list ka Darlong chat a Kuki chat e sub tribe gai han shing e ba ni ke. Nagaland e shong pagashi Kohima Press Club KBC am Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board, NBOCWWB amma media partnership e agreement gai te tiki. Haba partnership homai state e building hada construction workers tu ai mongshang ka gai kan. Haba agreement a mini Kohima lai KBC President Alice Yoshu hada NBOCWWC Dr. Kekhrie Yhome mong ai sign gai te tiki. Hada KBC amai board ti lup lakh 5 sanction gai tiki. Haba homai KBC amai mass communication e ka shu thü ka fellowship hada award to shu okhan hama chami DIPR amo haba board mai media agreement ka sign gai te tiki. Lup lakh 2 sanction gai bai DIPR ami second 40 ba an hada minute 2 ma kom shi nyu ba documentary short lo i lingkan hada haba lai NBOCWWB amai nang lai hada chomai scheme chong hada chom maba lapan ka nyu ba ha chong hu. NBOCWWC Chairman Dr. Kekhrie Yhome KBC hada DIPR amma media partnership ka sign gai dai bia building hada libu construction ka shu ka nyu ba thü shing long i mai ba hi shai e tiki. KBC President Alice e balai fellowship kapchan thü mangpang i introductory workshop nyuan haba homai ang ha workshop ka om ba thü i yo haba kapchan li kai ninga okhan. Ya shi DIPR e Joint Director Asangla Imsong i hagai ba agreement a department am shingo shong ba hi hada board amma chami to tuk ok ba ka mong mai ba e tiki. Kiphire Deputy Commissioner T Wati Aier i Wildlife Protection Act 1932 phang ka phayam hada u thü ju ba ka pang ba shakung shu tiki. DC e balai haba shakung a sokhali e shakung ai ma hada district ai phayam thü yang ai tu an nang ka pang ba ni ke. Haba shakung a Kiphire district phang ka nyu ba ching thü pagi long i wong shi muhan. DC hanai shinyak nagai cha khung thü haba shakung pan ba nying jama Wildlife Protection Act 1932 phang ka hang i shu han e. Mini IPR and Village Guard S Keoshu Yimkhiung ai mu ba phang ka DC Conference Hall Shamator e chomai shong pa District Planning and Development Board sha thai ya tiki. Hada chomi department 30 ling han hada department 22 upgrade gai han shing tam dai tiki. Hada sho Chisor block ai Longthu hada Moyit Chingai Primary School ling han, Shamator phang ka nyu ba Khonangpong Chingai yo Primary School ling han, hada Sotokur Chingai Baptist School ling han, hada Kuthur Chingai Tamjim Memorial laibang shamai class 9 anai upgrade gai han tam dai tiki. Hada haba sha chang thü News on Air app hada AIR News Kohima lai YouTube channel ko Sukali Central Universities pa ka teaching hada non-teaching ai ushing a mission mode homai chihan edike. Hada tangshap len nga hachani ma haba huk kibu pangai nyuba shingkong the pa pung huk mong a ka fill ga han edike. Rajya Sabha am ka sha nyok shu balai Education Minister Dharmendra Pradhan e e balai. Shang ta shi universities to faculty e ushing hacha ali khonyat ma pini ba shu advertise ga yenike. Hada shang Central Universities to teaching post 5501, hada non-teaching post 5270 nyibai shai edike. Kamuk hada state to lai financial cyber crime e sha hi to longi ong tai benang ka nanglak the longi li shi nyuan edike. DIPR ami sha chang yan balai, kuba thu i nanglak thu i lup ku an shing longi kon ko shi tikni lingni ke. DIPR ami sha chang shu balai, State Bank of India, SBI amai app, SBI YONO li shi, Chinese app ZIMS, Power Bank app, Easy Money hadi Easy Coin the homai nanglak thu i lup crore lomai ya lang ni ke. Hanang ka ha the kai bu kubu yang ai nyuan shing longi li shi ha shi nyuan, hada bank account ai details, OTP, password, PIN number, credit nagai chong debit card ai details, uba mo nahan tayan, hada nining ba source lai ba email nagai che messages the na phan hada verify nagai ba app the machamo download nagai han gongpong. Department of Art and Culture ami, Directorate of Art and Culture amai chingshi lai, Monyulen 27 hada 28 ka book exhibition yakan. Department ami e balai, lai nyang bu hada lai ngai bu the haba exhibition ka han ya hu chama. Directorate of Art and Culture lai ba form ya ai, Monyulen 28 shi ka shuhan edike. Mani Nagaland e COVID-19 tin nyu ba huk yap dike, hada haba ting ba Dimapur e yap dike, hada haba ai ting ba cases ba shep 75,458 ai ong dike. Haba tini ting ba mai ba 53,277 nike, hada shang state e COVID-19 tini ting ba chum shat nike. Mini Indira Gandhi Stadium Kohima lai, Kohima District Football Tournament ngai pang dike. Haba kapchan ka hayowa yan gai ba Advisor, Urban Development and Municipal Affairs Dr. Nikisale Khiri, nga ba ba ka mai shi nga han nang thung dike. Baba e balai Naga ama tournament kai ba kapchan nyu jamona, nyu tayan hada macham ha kai ba kapchan tam tayan shang, nyu tai bo to tain ke. Hanang ka advisory nga ba shinya ba ka nan tai okai nga han, haba homai ngoi kan pung the ka chum mai ba nga ba shinya kok pung lai okan edike. Paushep Kohima District lai ba high school 28 i, football, badminton, hada table tennis ka han yakan, hada haba ni ali tournament a Department of Youth Resource and Sports i pang ba nike. Sha chang ta to she ka shong ni sha mak the cham nyokai i nyaba. BJP amai pini bani chong nyam ni ka Prime Minister Narendra Modi, BJP e nanglak the ka sha shong dike. Parliament ami Constitution Scheduled Tribes Order Amendment Bill 2022 pass kai dike. To balai Kohima Press Club ami Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board ama media partnership shing mong de dike. All India Radio Station kubu shina pashing sha chang ta abai to nyaba na to i kushu lok patanan.